Ирон кафты аивады арвыл тӕмӕнкалгӕ фӕд чи ныууагъта, уыдонӕй уыдысты Мӕргъиты Заирӕ ӕмӕ йӕ цардӕмбал дзӕнӕттаг Коцты Ростик дӕр. Заирӕ сценӕйы карӕй раджы ахызт. Пенсийы ис. Фӕлӕ йын ныр дӕр йӕ рӕсугъд аив фидауджын уӕнгты бакаст уыцы кар нӕ дӕттынц. Уый нӕ, фӕлӕ йӕ худгӕ цӕстытӕй ӕдзухӕй ивылы уалдзыгон хурау хъарм. Ӕмӕ уыцы хъармдзинады хӕссы йӕ хъӕбултыл, уыдоны хъӕбултыл, йе ввахс хиуӕттыл, йе мгӕрттыл. Мӕргъиты Заирӕйӕн ахӕм уӕнгты конд кӕй уыд, уымӕн ыл ӕрӕвӕрдта йӕ цӕст зынгӕ кафӕг Къӕбысты Аслан дӕр. Иуахӕмы сӕм уый цыдӕр хъуыддаджы фӕдыл фӕуазӕг. Ӕмӕ ӕвзонг чызджы куы федта, уыимӕ ма куы базыдта, кафынмӕ дӕр хорз арӕхсы, уӕд ахъуыды кодта. Мӕнӕ сценӕйы фидауц мӕ разы куы ис, зӕгъгӕ. Бахатыдӕн, цӕмӕй зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симдмӕ ӕрбацӕуа кафӕгӕй. Заирӕ нӕ ысразы, фӕлӕ йӕм йӕ хо дӕр куы ныххатыд, уӕд бацыдысты театры репетицигӕнӕн залмӕ. Бирӕ фӕкаст Заирӕ артисттӕм, цалынмӕ кафт нӕ фесты, уӕдмӕ. Ӕмӕ йӕ бафӕндыд, цӕмӕй уый дӕр се хсӕн уыдаид. Бамбӕрста, кафты аивад дӕр йӕ зӕрдӕйӕн ӕввахс кӕй у, ӕмӕ йын уыцы фӕндагыл цӕугӕйӕ кӕй у. Уӕд Заирӕ нӕма зыдта, уыцы фӕндагыл уый кӕй сӕмбӕлдзӕн йӕ фидӕны цардӕмбалыл дӕр ӕмӕ иумӕ кӕй цӕудзысты сӕ царды зынтӕ ӕмӕ цинтӕ сӕтгӕйӕ. Уыимӕ та кафты аивады бӕрзӕндтӕм хизгӕйӕ. Ӕрбассыдис бынтон ӕвзонг чызгӕй. Стӕ азы дӕр ыл мӕнмӕ гӕсгӕ нӕма ссыди, афтӕмӕй. Уыди фыррӕсугъд чызг, дидинӕгы хуызӕн уыди. Мӕ уыцы рӕсугъд чызгы куы ауыдтам, сразу йӕ коллектив дӕр тынг дзӕбӕхӕй райста. Сразу йӕ кафты мидӕг басыди, уымӕн ӕмӕ йын цыдӕр талант ын уыдис мӕ тагъд сахуыр и кӕфтытӕ дӕр, алцы дӕр. Мӕ сольник кӕфтытӕ йын уыдис, мӕ куы рахызти, уӕд ӕмзагъдӕй-иу нын фенын кодтой концертмӕ кӕсджытӕ, что йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди йӕ кафт, ахӕм ӕмзагъд-иу уыдис, мӕ-иу ӕсылдӕр хатт-иу ӕй рахизын кодтой. Афтӕ Заирӕ ссис ансамбль «Симды» кафджытӕй сӕ иу. Фӕлӕ ӕвзонг чызгӕн йӕ зӕрдӕ ӕхсайдта ахуырмӕ ӕмӕ уыцы аз ссис музыкалон ахуыргӕнӕндоны студент дӕр. Ӕнувыдӕй куыста йӕхиуыл ӕмӕ дидинӕгау райхӕлд йӕ курдиат ирон кафты аивады. Уый мӕнӕй фӕстӕдӕр, бирӕ фӕстӕдӕр ӕрбассыди, фӕлӕ шы фӕкуыстам, уый фӕкуыстам тынг ӕнгомӕй, тынг кӕрӕдзи уарзгӕйӕ. Зӕгъӕн нӕй, афтӕ мӕнӕ уыцы ран адӕймагы фӕхъыг кодта, кӕнӕ искӕимӕ фӕхыл и, кӕнӕ искӕмӕ ӕвзӕр сдзырдта. Афтӕ таджы никуы уыди. Куы куыста, нӕ зоны, ссолоза куыста, фӕлӕ стӕй йӕ равзӕрстой конференцийӕ дӕр. Зыдта, шы кафт рахизджын, шы кафт сараджын. Мӕ уыцы дӕр ын тынг ын рауади, уыцы ран дӕр йӕ хъуыддаг дзӕбӕх чырӕхсти мӕ тынг бузныг уыдысты иууылдӕр. Зритель дӕр ма, коллектив йӕхӕдӕг дӕр. 16 ӕй лӕцӕдис, ма уыди тынг лыстӕг чызг, тынг. Мӕ куы рбацыдис, уӕд лӕппутӕ афтӕ бакодтой: Ацы птичка та, дам, кӕцӕй ӕрбатахтис? Мӕ хӕуырдыгӕй баззад йӕ ном Птичкайӕ. Мах ӕй фӕсномыгӕй Птичка хонӕм. Эрен куы рбацыдис нӕ, уӕд ӕппындӕр нӕ зыдта кафын. Мӕнӕн Пыцык Григорьевич нын уӕд нӕ балетмейстер уыди, мӕнӕн уый приказ кодта. Ӕмӕ, дам, йӕ куыд сахуыр кӕнон. Иу мӕйы фӕстӕ мах хъом ацыдаиккам Москва, Ленинград. Чи нӕм ӕрбацыдис, уый баузӕлыдыстӕм алы хатт дӕр. Сахуыр ӕй кодтам кафын. Стӕй зӕрдӕргъӕвд разынди, стӕй сценӕйыл дӕр дзӕбӕх фидыдта, рустӕн уыди мӕ тынг ӕй фӕндыди, ма архайдта йӕхиуыл. Йӕ дӕсны кафты тыххӕй йын бабӕрн кодтой кафт Таучи. Ӕмӕ иттӕг хорз сарӕхст кафты ирон сылгоймаджы фӕлгонц саразынмӕ. Уый ма ирон кафты рӕсугъддзинад равдыста амонд ӕмӕ хонгӕ кафты. Уыдис кӕфтыты солисткӕ ӕмӕ йыл сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Бирӕ хорз ныхӕстӕ загъдӕуыд уӕд советон прессӕйы ӕрыгон чызджы ӕмӕ йемӕ ацы роль чи ххӕст кодтой, уыцы кафджыты тыххӕй. Ӕмӕ уыдон ӕнӕбындур нӕ уыдысты. Заирӕ хызт иу ӕнтыстӕй иннӕмӕ, йӕ курдиаты тыхы ӕмӕ йӕ куыстуарзондзинады руаджы. Бирӕ кӕфтытӕ лыди, Вӕртаучи лыдис, Ивраныл зӕронд усмӕ, зӕронд лӕг Хуыгаты Хаджиимӕ. Мӕ усы фӕлгонджы дӕр афтӕ йӕ сарӕзтон ӕмӕ зрители сӕ цӕссыгтӕ фӕкалдтой. Ныма взӕнгтӕ куыд уыдысты, стӕй куыд базӕронд сты. Мӕ усы фӕлгонч дӕр тынг рӕсугъдӕй равдыста. Коцты Ростикимӕ кӕд партнертӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр бонӕй-бонмӕ дыууӕ ӕрыгон зӕрдӕйы цыренӕй-цырендӕр кодтой уарзты рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Ӕмӕ иу сценӕйыл кӕй кафыдысты, ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ кӕй уыдысты, уый фаг нал уыд, ӕмӕ сӕ царды фӕндӕгтӕ баиу кодтой. Афтӕ цардысты, афтӕ ма йын бынтондӕр афтӕ йе сулӕфтыл дӕр ын нӕ хъӕцыди Ростик ахӕм адӕймаг уыди. Ӕз Ростик цин ныууагъта, уымӕй цинды къӕсӕрӕй нал бакастӕн ӕмӕ уый хӕстӕджыты хсӕн дӕр ахӕм адӕймаг уыди мӕ йӕхи уарзын кодта. Куыд кодта, афтӕ уарзтой кӕрӕдзимӕ, афтӕ хъӕрмуд уыдысты нӕ ӕмӕ иу хӕринаг куы сарӕзта, уӕд-иу ӕнхъӕлмӕ касти, Заирӕ куыстӕй кӕд ӕрцӕудзӕни, ӕмӕ-иу хидыл йӕ къах куы бавӕрдта Заирӕ ӕмӕ-иу едӕй куы базынди, уже хидӕй-иу куы базынди, гъеуӕд-иу Ростик байдыдта фынгӕвӕрын, ӕмӕ-иу нӕ уымӕй-иу къӕбӕр дӕр никуы бахордта. Хӕхтӕ хъӕрмудӕй фӕцардысты кӕронмӕ. Мӕ тынг нын нӕ фаг кӕны Ростик, мӕрдты рухсаг уӕд, мӕрдты цыхуыздӕр иу йӕ хай уӕд. Ӕз иу концерт дӕр никуы рауагътон ӕмӕ нӕ сӕм ӕфсӕстӕн кӕсынӕй. Мӕ хомӕй ме сиахс куы рацӕйцыдысты, нӕ сыхы дӕр, сыхы дӕр, уӕд сӕм иу адӕм сӕм фӕстейӕ кастысты ӕмӕ сӕм тӕхуды кодтой, афтӕ тӕхуды адон кӕй къӕсӕрӕй рахизын байдайынц. Кастӕн сӕм нӕ ӕмӕ сыл дис кодтон, сӕ кӕрӕдзи ӕхсӕн сын ахӕм уыдис ахӕм хъармдзинад сӕ кӕрӕдзи ӕхсӕн ӕмӕ сӕ иу ныхасӕй дӕр сӕ кӕрӕдзи уже ныхасӕй нӕ сӕстынгасӕй дӕр уже сӕ кӕрӕдзи ӕмбӕрстой. Мӕ хауи иннӕтӕн ирын хъуамӕ уайд сӕвиттойнаг, что куыд хъӕуы лӕгмӕ усы ныхас кӕнын. Мӕ куыд хъуамӕ ӕмбарой даже йӕ эдмӕ, йӕ сӕстӕм гӕсгӕ. Йӕ сӕстытӕм взглядмӕ дӕр уже куыд хъуамӕ ӕмбарой, что афтӕ хъуамӕ вот иннӕтӕ дӕр хауи стыр сӕвиттойнаг уыдаид ирын иннӕтӕн взонг адӕмӕн. Причин, наверное, много, почему люди любят своих бабушек. Ну, не знаю, она очень внимательная, она помнит все даты, поздравляет с ними, она очень нежная, наверное, вы сами заметили. И у меня прям с детства с ними, и с бабушкой, и с дедом была какая-то особая связь. Я очень любила у них оставаться в гостях. Я вообще могла там у них оставаться по неделями и не вспоминать особо родителей. Мне так говорят, я это не помню, я была маленькая. Но у них всегда было очень тепло. То есть как они друг с другом разговаривали, дед как относился к бабушке, бабушка как любила деда. И вот эта вот атмосфера, когда я к ним приходила, и они постоянно около меня кружились, что-то мне покупали, что-то пытались со мной нарисовать и так далее. Так, в общем, что я говорила, у меня очень много воспоминаний связано с бабушкой и с дедом. В общем, их невозможно было не любить. Ӕмӕ уӕдӕ цахӕм уыд кафты аивадмӕ та Коцты Ростикы фӕндаг. Уый дӕр кӕронмӕ фӕцыдис йӕ равзӕрст фӕндагыл. Суанг пенси ацӕуыны онг. Фӕцыдис ыл иунӕгӕй нӕ. Мӕргъиты чызгимӕ иумӕ. Ныры сценӕйыл иумӕ кӕй кафыдысты, ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ кӕй уыдысты, уый сӕ ноджы тынгдӕр сразӕнгард кодта рӕсугъд аивады бӕрзӕндтӕм. Алыхуызон хъуыдытӕ ис дыууӕ цардӕмбалӕн сӕ куыст иумӕ куы ауад, уый фӕдыл. Фӕлӕ Ростик ӕмӕ Заирӕмӕ ахасты фидарӕй зӕгъӕн ис, аивад ӕмӕ бинонты цард кӕрӕдзийы кӕй баххӕст кодтой. Фыццаг сценӕмӕ рахызтӕн Ростикимӕ. Мӕ тыххӕй мӕ зӕрдыл бадардтон тынг. Мӕ тынг особенно лӕвӕггур бошӕвгӕ мӕ алкӕй дӕр кӕсын байдайы. Мӕ Ростик уӕлдайдӕр хъазгӕ, худгӕ, уӕздан. Лӕппуты ӕхсӕн дӕр или взӕр ныхас, или кӕимӕдӕр фӕэду, фӕхылгу, нӕ ахӕмтӕ. Тынг дзӕбӕх мын баззадис вообще комиссун женаты бодат. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх воспоминанитӕ баззади. Куыд нӕуӕг ӕрбашӕвӕг, нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфсӕрмы кодтон, цыдӕртӕ нӕ зыдтон, тынг неуверенный уыдтӕн, зрителӕй дӕр тарстӕн. Мӕ иу Ростик уже мӕн даже кулисатӕй куыд бакастис, уӕддӕр уже мӕнӕн мӕ настроени фӕхуыздӕр ис. Мӕ мын иу кафгӕ-кафын дӕр амыдта. Бахуд, бахуд, бахуд ӕмӕ кодта. Сусӕгӕй О, сусӕгӕй мын афтӕ амыдта, бахуд, сускафта, шӕмӕ мочи фехъуса. Тынг ӕнцон уыдис йемӕ. Мӕ иу сразу дӕр редтӕн, ӕрсабыр дӕн. Бӕрзонд аивадмӕ фӕндаг лӕгъз ӕнцон цӕуӕн никуы уыд. Цахӕмфӕнды курдиатджын ма уай, уӕддӕр. Бирӕ тых ӕмӕ фыдӕбон домы. Ростик ӕмӕ Заирӕ дӕр науӕрстой сӕхиуыл. Алы концертмӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кодтой репетициты. Хъуыды кодтой иу кӕнӕ иннӕ кафт куыд хуыздӕр сыххӕстгӕнӕн уыдзӕн, адӕмы размӕ куыд хуыздӕр рахӕсдзӕнис, ууыл. Ӕмӕ афтӕмӕй цыдысты фӕрсӕй-фӕрсмӕ уыцы зын фӕндагыл. Сӕ диссаджы аив кафтӕй ӕлхӕдтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕ. Ӕмӕ сын уыдон та дзуапп лӕвӕрдтой дӕргъвӕтин къухӕмдзӕгъдӕй. Ӕмдзӕгъд сын кодтой канд нӕ горӕты сценӕмӕкӕсджытӕ нӕ, фӕлӕ районты хъӕууон цӕрджытӕ. Сӕ аив кафтыл сын дис кодтой Цӕгат Ирыстоны, Тбилисы, Мӕскуыйы, Ленинграды, Дард Скӕсӕн Сахалины сакъадахы, Украинӕйы, Белоруссийы горӕтты. Кафыдысты Кипры, Германы Адӕмон Республикӕйы, Иордани ӕмӕ Йемены. Миффарасы ӕвдайдыккӕгӕм азы ӕртӕ мӕйы дӕргъы уыдон концерттӕ ӕвдыстой Астӕуккаг Азийы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕтты цӕрджытӕн. Артисттӕ се ппӕт дӕр тынг архайдтой, цӕмӕй амы цӕрджытӕ хуыздӕр базонгӕ уыдаиккой Ирыстоны аивадимӕ ӕмӕ уый сӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кодта. Алы ранӕй дӕр Ирыстоны зӕхмӕ ансамбл здӕхт сӕрыстырӕй ӕнтыстытимӕ. Уӕрӕсенӕй тынг дзӕбӕх истой, Валя, тынг дзӕбӕх. Заграницӕйы дӕр. Фергей ма ссыдыстӕм нӕ, уым стыр стадиони уыдис, нӕ мӕ рауци шал зрительдзи уыдис. Мӕнӕй предупреждать кодтой, уым, дам, ӕмзӕгътам нӕ кӕнӕм байдауынч, нӕ фӕлӕ, дам, хъӕр кӕнӕм байдауынч. Мӕ ӕмзӕгъддӕр кодтой, хъӕрдӕр кодтой, тынг дзӕбӕх нойстой. Фергейы Германия боюсты иуылдӕр. Уӕд Фергеймӕ ошыдыстӕм, мох мӕнӕ тынг дзӕбӕх хостой. Францийы дӕр, Валя, Францийы дӕр тынг дзӕбӕх нӕ ойстой. Алы ран дӕр. Ӕз нӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ мӕнӕ нӕ зрительтӕ чи уыдысты, Чъребойы зрительтӕ чи уыдысты, нӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ искуы взӕрдӕр райстой. Мах уӕддӕр сӕ артисттӕ уыдыстӕм, ӕмӕ-иу алы къуырисӕры дӕр уыдис концерттӕ. Мӕ бынӕттӕ ӕзог уыдысты иууылдӕр нӕ, фӕлӕ лӕугӕ дӕр-иу кодтой, лӕугӕ дӕр. Мӕ нӕ хъӕмӕ концерттӕ фадӕтты нӕй, мӕ алы къуырисӕры дӕр ӕзог уый адӕмӕй. Уӕд гастролтӕ тынг арӕх цыдыстӕм иу мӕйтӕ нӕ, фӕлӕ ӕз фыццаг хатт гастролтӕм кодзтӕртӕмӕй ацыдыстӕм. Стӕй Заира куы рацыд, дыууӕ мӕйы уыдыстӕм. Мӕ, конечно, йӕ родительтӕ дӕр ын тӕрсынц дыууӕ мӕйы дӕ сывӕллон уӕды рӕстӕджы тынг идут. Ирмӕ нӕ куыд ацӕуынц ӕмӕ ӕрцӕуынц, афтӕ нӕ уыди. Ныййарджытӕ нӕ уагътой, афтӕ нӕ ӕркодта сывӕллӕтты. Сфӕлдыстадон кусӕджы, уӕлдайдӕр та артистты цард зын у. Гастролтӕ иппӕрд кӕнынц бинонты цардӕй. Ӕмӕ ма дыууӕ цардӕмбалӕй дӕр уыцы куыст куы кӕной, ӕмӕ сын сывӕллӕттӕ куы фӕзыны, уӕд уый уӕлдай зын вӕййы. Цардӕмбӕлттӕй сӕ иу куы уа гастролты, уӕд сӕм иннӕ фӕкӕсдзӕн. Фӕлӕ Ростик ӕмӕ Заирӕйӕн иумӕ ӕнӕцӕугӕ нӕ уыд ӕмӕ-иу сӕ бахъуыд сӕ сывӕллӕтты ныууадзын. Ӕрыгон ныййарджытӕн-иу кӕд сӕ зӕрдӕ фӕстӕмӕ хсайдта, уӕддӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд. Гастролты та куы цыдысты, уӕд-иу театры размӕ ссыдысты ӕмӕ сывӕллӕттӕ, мӕ мад, мӕ фыд, мӕ-иу сӕ ахизын кодтам афтӕ. Ӕмӕ-иу сывӕллӕттӕ та мӕнмӕ баззадысты, ӕмӕ мӕхицӕн дӕр ӕртӕ сывӕллоны уыди, мӕ-иу дыууӕ та уыдон уыдысты. Ӕмӕ-иу куыстмӕ куы рацыдтӕн, уӕд-иу сӕ мӕ мады бар ныууагътон. Ну, адон гыццылтӕ уыдысты, ӕмӕ-иу сӕ садикмӕ бакодтон, ӕмӕ-иу мӕ дарддӕр мӕ куыстмӕ ацыдтӕн. Фӕлӕ-иу куыстӕй куы рацыдтӕн, уӕд-иу сӕ мемӕ ракодтон, ӕмӕ-иу сӕ хӕдзармӕ ркодтон, афтӕ сӕ фӕхъомыл кодтам. Сӕ мадмӕ сын сӕ мад дӕр нӕ фӕкодтой, фӕлӕ-иу уӕддӕр махыл тыхджын баст уыдысты ӕз мӕ мӕ мадыл. Ӕмӕ мӕ фыд та тынг фӕлмӕн уыди, лӕг уыди афтӕ. Даже ӕхсӕры нӕмыг дӕр-иу куы ссардта, уӕддӕр-иу сӕ хъуамӕ сывӕллӕттыл къоровны адих кодтаид, ӕмӕ-иу никӕй-иу фӕхъыг кодта ӕппындӕр, абсолютно дӕр. Конечно, зыны-иу нын уыдис, куы-иу сыдысты, уже куы базыдтам, что сын очередной гастролтӕм хъуамӕ ссӕуой. Мӕ уӕдчигӕ мӕнӕн уыйбӕрц нӕ, фӕлӕ ме фсымӕр-иу уӕлдай, ну, мамӕйыл тынгдӕр баст уыдис мӕ-иу мӕн фылдӕр зын уыди. Афтӕ дыууӕ цардӕмбалы цардуӕз хастой иумӕ, бинонты хъармдзинад хъахъхъӕнгӕйӕ ӕмӕ се стыр аивадӕн табугӕнджытӕн ӕхцондзинад хӕсгӕйӕ. Ме фсин тынг уӕздан сылгоймаг у, алыхатт дӕр дын басамонджен ис. Исты раст куыннӕ саразын, уӕд мын ӕй алыхатт дӕр сабыргай бамбарын кӕнын байдайы. Йемӕ сӕргӕ тынг амондджын дӕн. Ӕз ӕй тынг бирӕ уарзын ме фсины. Уый мӕнӕн у мӕ ӕрмӕст ӕфсин мын нӕ, уый мӕнӕн у мӕ дыккаг зӕрдиаг мад. 1985 азы Ростик хайад райста Мӕскуыйы фӕсивӕды ӕмӕ студентты дыууадӕсӕм ӕппӕтдунеон фестивалы. Ростик хорз ӕмбӕрста, ӕнӕ аивадӕй наци мӕлгӕ кӕй кӕны. Ростик йӕ дӕсны кафты тыххӕй уӕд хорзӕхджын ӕрцыд кады грамотӕйӕ. Хорзӕхджын уыд ӕндӕр-мӕндӕр хорзӕхтӕй дӕр. Заирӕйы цӕстывӕрӕн кафтӕн аргъ кодтой алы ран дӕр. Иуахӕмы Ачъарайы ансамблӕн уыдис юбилей. Уырдӕм фӕхуыдтой ансамбль Симды дӕр йӕ аивад равдисыны тыххӕй. Уым Заирӕ сӕххӕст кодта ӕнӕнкъуысгӕ кафт. Ӕххӕст та кодта Зӕгъойты Умаримӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ сын кодтой дӕргъвӕтин къухӕмдзӕгъд. Уӕд сӕ дыууӕйӕн дӕр радтой Ачъарайы сгуыхт артисты нӕмттӕ. Заирӕйы дӕсны кафтӕн стыр аргъ скодтой Цӕгат Ирыстоны дӕр. Хореографион аивады къабазӕн йе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй Цӕгат Ирыстон Аланийы Сӕйраг Советы Президиумы указӕй лӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон Аланийы сгуыхт артисты ном. Ростик ӕмӕ Заирӕ сӕ ӕрдхӕрӕны аивад рӕгъмӕ хастой алыгъуызон ахсджиаг егъау мадзӕлтты дӕр. Заирӕ нӕ хъуыды кӕны, ӕз март цытӕн уагъд чи цыдис, иунӕг ахӕм мадзал дӕр, ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр хатт кӕм нӕ райстой. Уӕлдай зынаргъдӕр ын уыд, ӕмӕ абон дӕр у ацы бӕрӕгбон Заирӕйӕн. Уымӕн ӕмӕ Ростик ыстӕм мартъы гуырд уыд. Ӕмӕ уыцы бон куы ракафыдис, уӕд уымӕй Заирӕйӕн хаста стыр ӕхцондзинад. Азтӕ цӕйау фӕзӕгъынц, дугъон бӕхӕй хъауджыдӕр низты. Згъорынц кӕрӕдзийы фӕстӕ. Ӕмӕ ӕрбалӕууыд уыцы рӕстӕг дӕр, сӕ уарзон ансамблӕн хӕрзбон зӕгъын куы бахъуыд. Ростик раздӕр ацыд. Уый раздӕр райдыдта кусын йӕ уарзон ансамблы. Фӕстӕдӕр та Заирӕ. Фӕлӕ дард нӕ ацыд Заирӕ. Уыцы рӕстӕджы йӕ кафӕгӕй йӕхимӕ ӕрбакодта Ӕрсойты Владимир йӕ хӕдархайгӕ ансамблмӕ. 1994 94 азты ансамбл йӕ арӕхстдзинад равдыста Францы. Заирӕ уым тынг аив сыххӕст кодта ӕнӕнкъуысгӕ кафт ӕмӕ чызджыты кафт. Сценӕмӕкӕсджытӕ иуӕй стыр къухӕмдзӕгъдӕй ногӕй фӕстӕмӕ рахуыдтой сценӕмӕ. Заирӕ, ӕрымагӕнӕн куы уаид, ӕмӕ дӕ царды фӕндаг ногӕй куы взарис, уӕд ма равзарис кафӕджы дӕсныйад? Валя, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн мӕ ӕз ансамблы мӕ бацыдтӕн, мӕ сывӕдтӕн ансамблы. Во-первых, нӕ адӕм музыдысты, хъармыдысты, хъарм. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, Валя, уый равзарин. Ансамблмӕ куы бацыдтӕн, иу лӕппу нӕм ис, Гиви хуыйны афтӕ. Мадам, куыд амӕлон, уӕдта мын мӕ дурыл дӕр мын афтӕ ныффыссут. Се сардтӕн уый ансамблы, иннӕтӕ дам уыдтӕн мард. Афтӕ журын байдаа. Мӕ тынг дзӕбӕх коллектив уыдыстӕм. Мӕ стӕм херын дӕр. Ерын бозарӕттӕ стӕм, фӕлӕ дӕр стӕм. Алы аз дӕр ӕртымбыл вӕййын байдайӕм, куы Дменис мошӕн байдайӕм, куы ресторан равзарын байдайӕм, мӕ кӕрӕдзилӕн фӕсинтӕ кӕнын байдайӕм, мӕ рымысын байдайӕм, куыд уыдис уыдӕттӕ нӕ хъуыддӕгтӕ уымыты рымысын байдайӕм. Мӕ мӕнӕн ӕвсы валя ӕвсы хъармдзинад мын дунейы архухӕуи. Нӕ къамӕй, мӕнӕ фог вӕйын байдау нӕ къамӕй. Ме мбӕлтты уынд, нӕ хъармдзинад, нӕ адджындзинад, нӕ уарзондзинад хай мӕнӕн стыр цыдӕр у. Мӕ стыр бузныг журын. Мӕнӕ ме мбӕлттӕ чи сты хӕудун, уыдон мын кӕй сты, хай тыххӕй стыр бузныг журын стыр Хуыцаумӕ. Фарсыды нӕуӕдзӕстӕм азы Заирӕ дӕр ацыд сценӕйӕ. ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр сӕ царды снывонд кодтой сӕ хъӕбулты хъомыладӕн раст фӕндагыл сӕ саразынмӕ. Фӕлӕ цард тӕбӕгъы донӕй уӕлдай нӕу. Ӕнӕнхъӕлӕджы сӕ фӕхицӕн кодта Ростикимӕ ӕгъатыр мӕлӕт. Ӕмӕ уый тынг бандӕвта канд Заирӕйыл нӕ, фӕлӕ Ростикы мад Оля ӕмӕ йӕ мады зӕнӕгтӕ Мери ӕмӕ Валерийыл дӕр. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕсазы ма хастон. Ӕвӕццӕгӕн ма Ростик ма кодтаид, ма ноджы бирӕ фӕсырдтаин, фӕлӕ мӕ ахаста мӕ иуырдӕм. Кӕд ӕмбӕлттӕ уыдыстӕм, афтӕ уыдыстӕм мӕн. Кӕд ерын сывӕллӕттӕ уарзынч эмодмӕ фӕды сывӕллоны уарзынч нӕ, уый дӕр уыди точно афтӕ. Сывӕллӕттӕн дӕр мӕ мӕнӕн дӕр. Фӕзӕрдӕдзӕфтӕ сты. Фӕлӕ цы гӕнӕн ис? Адзалӕн мадзал нӕй. Заирӕ нӕ цӕст уарзы ӕнӕниздзинад, йӕ кӕстӕрты рӕсугъддзинадӕй йӕ зӕрдӕ рухс куыд уа, уый.